Ani life o ang tei jibono kebno phano hamjakya. Uma, bokhai tong kap tong sa. Aramjada, klai kha thik nong kha te mukra hai saka saka ro kana kuna. Ore baba! Uma, bokhai tong bo sikal ro heng dukhu. Ang te phailiya ani life o. Nahari ta temsa kap soka, tan kap lai ba. Ge bhai tongmai takhuk te sung sung te kaisa tini roast video tubui phaikha. Tabuk norok semana bui bwrwi rok, chini Tiprasa bwrwi rok, Instagram rogo, Facebook rogo reels banok laio. Hingkai borok views mana bagwi bahai bahai tong khai video banok lai sung obo tini nai leno. Hingkai norok puila simi paithak jora nai tongdi. Hingkai o start khlai. Norok tabuk chong tongkhana lama rogo video banok hwnwi. Lama o video banokmani karon wngkha nogo kamla rok phaijak, dorja janla rok banok tonglai. Hingke norok naina muchung khe nokno kisa video phunugwi mano. Jotono phung kaham hingke tini norok bai kaisa kok share khaina phaimani. Ang o kokno saya hinwi tongmano, khe ma sasinai. A few moments later. 3 days later. Tomorrow. Day. Ani life ang tei jibon phano kebono Ani life ang tei jibono kebono phano hamjakya, hamjakya. Tumi hoile thindroi khaito na? Norok bini video nai kisa phano bujikha to obo sana bagwi da bo time nai kisa er na. Bo muktwi phunugwi kabwi bo tong phunuk muchung obo. Bo bini kama rokno bo sono tan phunuk muchung kisa sai khna. Mane buikhai chongo da bini video naiwi views barina hinwi. Kebo ta naidi bini video. Ang to naiya obo bahai khe sokpai di khaisi do ani bwskango Facebook o. Tanai, tanai, tanai. O, sini khe kwrwi kha bwla. Mama, mama, kasai male, dodi, dodi, kalai sini. Oppa, bokhai mukra, mukra hai khe se saka saka kai tong sio. O, oppa. Bokhai chongo ta bini o kwlaima rok nugwi sung acting hai bo bora acting si khaio bo nok sai da man. Bo chongkha bo o kwlaima rok video nukha hwnkhe views barna hinwi. Omo haiya, omo haiya. O video recording khainai khikro lathi bujari khe tei jasu kamo. Phone pai di, nang phone pai di. Mo ani phone ya, ang no bag ya khane bro phone nai ma khangla. Ya. Na phone hora, phone hora gini. Ah, dami bag ya ko. Te bwswk kaham bana sana na. Free phone ya niji pai da tei khina se phone buni kwcham ma twi tong sal hai khe. Sini bas bisi kora kora buni phone hai na hai. Tabuk khai bo bwrwi jani masa mano mobile naimani emon je kodi tongkha. Hwnkhe o wansa bo masa tongo o jaga. Hwnkhe ang thangwi search khai naikha bo bwrwi hinwi. Hwnkhe norok nai naidi o jaga thangwi. Ang ya khane bro phone naima khangla. Hwnkhe bo bwrwi norok nugwi mankha na. Ang tei phailiya ani life o. Nwng je borok hamjago, o borok bai tong sidi. Ma, takha bo kabui tong sio. Nok bo kama nuk tan moi kau khana nok sai mano. Ang ang khe kung si chang mali tan moi kabui tong abo. Obo ki tongmung da? Khanai jabra buru sikal hai khe rego abo abo hai khe mwsai tongo. Obo nugwi bui tong hwnani. Obo no kanno borok bono kunu hiya o video nainai rokno. Bokhai chong tongkhana o video sikal hai rogoi phunugoi 1 lakh views, 1 million views mana hwnwi. Thangni mole 1-2 hajar chini views rok. O kupal. Bhai, o biru bano gai bo bini sikya bejjating khai chubla. Tabukhai o bai teksa bai masa bokhai reels video bang nangai busugai kosto khaika kisa naine begeri. Mo reels no norok kaham khe naidi. Tei je naiya khorok bo naidi, amoni kahini ang norokno sai khna rwano. Mo reels ni bagwi ang tam tam mehnat ma khlaikha. Ek to ani plazo kosom kwrwi, ani kwkhwi bai kutukjagwi bini aroni san twi phikha. Ek to ani ulna kosom sujakya office thangphuru twimani, abono dati dati sui lamwi rikha. Aboni ulo ang je bisma kolkha, aboni bo bisma rwbaikha. Ek to maitok bosojak ganti nogo, tolao mai kisa romwi mai mwnamkha. Aboni ulo bwsai omo reels no ang khlai pai upload khlaimani ulo tam phaikha copyright bo. Obono hwno reel video khainani kokoro. Bo o reel video khaina bagwi sob sobni thani ri bo nakha. Khai se maliya. O reels video khai busuk koi lakh teka jino ang bo saimaya. Omo hai borok no sanai se muchungya khe. मैं तेरा दीवाना, मैं तेरा पागल, मैं तेरा hero number one. मैं तेरी दीवानी। O bai ba chuwak nungwi da musaka, tan bagwi bo musaka, rignai kanlai ai. Bini gan khnawi bo musamo nugo, ang musamo kisa musai nigina ko. Tei takhuk tei bukhuk chwng tabuk ang nokno sana muchungo, bwrwi sikla, chini Tiprajwk rok pant bara bara kanwi reels rok khaimani, abo kaisa chajakya. Chini Tiprasani traditional dress chumui video khaikha hwnkhe ang chajago. O, saka de. Hwnkhe baino ang sana muchungo, omo hai pant bara bara video khainai rokno nwng tamo khaina muchungo? Mo, wa mo kono sogwi. Ore baba! Tabuk kaisa kok sana muchungo chini Tiprasa short film channel, channel ni mung kha KSM ni, bobo kaisa member tongo, bini mung kha Ingres. O da Ingres ni bini bihik ni kaisa bohogo pathor wngkha hwnkhe norok hamna bagwi norok suri laidi, belai belai khe hambai suri laidi, hwnkhe khulumlaidi, mwtairokno khulumlaidi hamthung hwnwi. Hwnkhe aswkno kok, hwnkhe norok tini video rok bahai wngjakha kisa comment khlai sadi, hwnkhe omo hai video teibo interesting interesting video norok naina muchungo hwnkhe channel no subscribe khlaidi, norok subscribe khlaikhe nono oro thangwi notification sogwinai, hwnkhe video no chajak khe like kaisa khlai ridi, hwnkhe tei share rok khaina ta pokdi, hwnkhe tini bagwi aswkno video naima bagwi nokno belai belai kheno hambai, khulumkha.